Sore tadi hujan kawan, ini saya mau terapi mandi hujan untuk murai batu. Ini bermanfaat untuk menyehatkan bulu agar lebih berkilau, membersihkan saluran pernafasan sehingga lebih gacor dan membantu relaksasi seperti di alamnya. Karena air hujan yang bersih membantu melembabkan bulu dan membuat burung lebih nyaman, mirip dengan terapi alami yang baik untuk kondisi fisik dan mental burung. Namun perlu diperhatikan ya bolo agar tidak terlalu dingin dan anginnya tidak kencang. Ya, juga perhatikan untuk langsung di